En la Navidad aquí en el sur y yo con la crisis solo tengo un yogur. He escrito la carta y al Rey Negro y le he pedido que me quiten los recibos atrasados de la luz. Aquí en el sur y la paletilla la he pintado en el pladur. Un par de quesos, mantecao y alfajores y un turrón que yo he pintado en una caja de cartón. Oh, vaya Navidad.